Zik-nni, deg kan i ttɛicin medden. Tizi Ɛelwa nesɛa waḥed xemsa ma setta medden ttasen-d ar da, ttneqqin lemleḥ sya, ttawin-t yerxes cwiṭ. Aywa. Ad nsen Tizi Ɛelwa, ttɛawaden-as. Ruḥen ɣer Igawawen, ad alin ɣer Igemrawen akk, usawen akk. Ad s-ɛiwden ad d-rebḥen cwiṭ. Oui, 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 oui. Igaden nniḍen zik-nni daɣen, igad Bni Ɛidligi. Ya ḥasra, d nutni akk i yerren tamellaḥt-agi. Akka. Ttawin-d yal lxir ar dagi, ar tura, ar tura, ḥeqq Rebbi, yiwen am nekkini, ma terra-d akk lmelḥ i wakka. Kan akka. Oui. Taxlit deg uccan. Musnaw, nnumen-k. Nnumeɣ, ẓriɣ anda ttaǧwen s lgelba. S lgelba, ssna tlata. Ad yawi aserdun s axxam, ad d-yefsi ttɛebiyya, ad d-yerr aserdun, ad t-yejmeɛ s akka. Wellah ar mazal. Nɛam, s kra. Wellah yar akka. Yelha. Tella nniya, yella lixlaṣ deg lmuɛamala-nni. S lɛula, s lɛula, yettsemma keččini tura, nnumeɣ kul aseggas tazwet 100 litre n zzit. Anɛam. Ad yaweḍ lweqt-nni n lemɛaṣra, zzit, zzit d lɛali, lemɛaṣra tḥucc ad taweḍ 100. Wagi daɣen yeẓra belli yusa-d lmelḥ mebla yal, itett rebɛa. Kil rebɛa lgelbat. Ad tt-yessers deg uxxam. Oui. Lɛula. Lɛula. Ur d-ittḥewwis ara alma lqabel. Anɛam. Yestehna. Tura tapucet kan akka, sur le potager, tilifun, ma tettuḍ, ad d-ɣreɣ, ma tḥanut, ɣur-k, awi-d aya d waya. Lemleḥ luzin winna. Lemleḥ luzin. Qqarent temɣarin tura, yella kra n nnuɛ n tcekkarin-nni n lemleḥ, mais ur sɛin ara lgu-nni n lemleḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Abuhan temɣarin tinin, lḥemdullah ya Rebbi. Nnan-d lḥemdullah imi d-iɛedda mexluq Rebbi ur ssinen ara ɛla kulli ḥal. Nnan-d ḥeqq Rebbi teɛreq-aɣ lmakla. Yettmaddmen cwiṭ. Buhan winna, ini ɛelmtin yas-d, zegren yas-d amerḍal. Nnan-d ḥeqq Rebbi, teɛreq-asen, nnumen kan wagi. Wagi, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, le gros sel. Yiwen ur sexdamen-t ma mačči kan i lmakla, wejba, akk, akk, zik, wallahi lɛaḍim, a timɣarin xeddment akk, akk, mi s-zzint, s-issaged Rebbi, sebbeb, ddwa. Sebbeb d nniya. Nniya, nniya. Wallah, ad yili umaḍal akka lṭufan kra s-dewren akka cwiṭ. Nniya, ah. Nniya, subḥan Allah lɛaḍim. Tkelf Rebbi kulci, d ṣṣeḥ. Kulci d nniya, kulci d nniya, subḥan Allah. D win i d lsas. Ṭṭbib ara k-id-yerren, yeɛni, ma kbak Rebbi, ssebba. Ssebba kan. Tumneḍ belli, yeɛni, Rebbi ameɛzuz i yesseḥlayen, i d-yettmuddun, i yettzzan, i d-rziqen, kullec. Akka. Awal ɛali, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bibaka ya mazal, Allah ibarek lbaraka. Lḥemdullah, wallah, ya mazal. Ɣas mačči aṭas, Allah ibarek, mazal teḥya tmellaḥt. S yiswen, Allah ibarek. Mazal tayuga. Mazal mmaɛen, mazal lqeḍ uzemmur. Ah oui. Nneɛma, nneɛma. Ruḥ ur d-werka tumgal. Zzit tenna-d yiwet tmeṭṭut, tenna-d ay mexluq Rebbi, lukan ad awsen tqeffacin, ad leqḍeɣ deg-sent tazemmurt. Tenna-d ibeddel lweqt, tenna-d leqḍeɣ deg uzangil, kul ma ara ṭeyceɣ akkagi, ini yeɣli. Ini yeɣli, ini yetqerreb, tenna-d ad ttḥaḥayeɣ, ad xedmeɣ akka. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Lyazid, nekkini ttxir tiqeffacin. Yelha, yelha. Wallah, s lḥelfa. Xaḍeɣ-asent tiqeffacin, wwiɣ-asent. D acu, ur ssin ara d nekk i d-ixemmen. Tuɣem-d tigwara, daɣ-iyi-d. Oui. Acḥal n tmudda cwiṭ n zzit kan. D Yazid, d Yazid, d ccix likul. Anɛam. Katu gana tɛemmer, ɛemmer, mi zzit, txaṣṣaṣ zzit, teqfacin-nni. Tenna-d sqerfubent. Ẓriḍ, yeɛni, igad yessexdamen s nnum. Nnum, taqfact da, taqfact da, ad tḍegger ur sqerfuben ara. Ulac. Tenna-d ad ḍegger ad iklu uzemmur ɣer uzangil, ini yeqqar xaḍ, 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 tenna-d ad tḥaḥaya. Mazal iga later-nni n zik. Ah, oui, oui, oui. D acu s-d-nekkes i wayen n zik? D acu s-d-nekkes? Deg tikli-nneɣ, deg ttrebga-nneɣ, deg lmakla-nneɣ, deg lmuɛamala. Annect-agi ur tezmireḍ ad t-id-ternuḍ, ulac i zik-nni. Wallah, ara k-d-iniɣ, a ɛemmi, deg mi d-nulfa taqeddum-agi, d wayen i ɣ-d-yusan deg berra, nettu tajaddit-nneɣ. Nettu-tt. Nettu-tt, dɣa nettu-tt ḥisiyet. Wala ma berḥeɣ awal ay d lemleḥ di lɛib. Zik ma ttuɣ aserdun, qqaren-as winna d lmal iɛeggun, atan yeṭṭafar kan xur xwellid, xur xwellid, xur xwellid. Smektiḍ-iyi-d imi neqqar d imecṭuḥen, ar d kunwi uqbel ad nruḥ ɣer likul, ɣef 8. 8 ɣir i nesbeɛ, 7:30. Aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi, tlata tikkal. Cfiɣ d tasemmiṛin-nni n ḥacakum lhaywac-nwen, teddum zqaq. Xef, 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 xef. Tarx, tarx, ini d sakun, d win di mara kra, u teffɣem ɣer likul. Atan belɛiyal i ɛeddan. Ah, ibarek, ini neɛqel belli d lemleḥ i d-yusan. Ma sha Allah, ma sha Allah, lbaraka, Allah ibarek. Irgazen-nni akk Sawaḍ warrahu. Trisiti, plaṣiṭ n Uqbu. Wasmi yella ssuq d amecṭuḥ, sbiṭar taqdimt. Din i yesɛa rreḥba. Xemmeneɣ même tikdin. Amtiq akka kunwi. Llan-nneɣ, ur srusin ara nniḍen dinna. I lmelḥ-nni. Iɣil Ɛli. Ma sha Allah. Kul yiwen d acu i d-yettawi. Iǧezzaren. Kul yiwen s lemrafa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura wallah kulci iruḥ. Subḥan Allah. Ulac wara ixedmen. Yella kan wara yeččan. Tuccit-nni akken d Aql-aɣ nesseččem aqeldac. Wallah ur tt-id-ufi. Ata tura lexrif idispari iruḥ. Wallah ya dini d lekdeb ur tali ara tufnifit-wen din teksab lexrif, ad dini d sidi akk. Wallah, gmir hina. Gmir hina, wallah, subḥan Allah. Yeḥqer Rebbi ara qli weḥd-a. Subḥan Allah lɛaḍim. Din itali nekk. Subḥan Allah. At Lɛali, Ɛemmi Seddiq, ad t-yerḥem Rebbi. Akkit. Ini teččut ay tmelaḥt asan yeẓẓa-t baba, Ṣadaqa ǧariya. Ya ḥasra. Oui, tceggeɛ lḥasanat. Wallah, ar tburgeḍ tayda. Allah ibarek, Allah ibarek. Ma d win ila d lexrif, win d lexrif, atan lexrif iruḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ɛla ḥaca win i t-yeẓẓan deg uxxam akka. Hada ya iqerreb akkagi. Ma yesɛa tibḥirt akka deg uxxam, tumma bin, ur d-yettawi ara lexrif, jamais. Muḥal. Ad yeṭṭef Rebbi deg-wen, ncallah. Ncallah. Sḥefḍut i lǧil nniḍen, i wigi i d-iteddun akkagi. Ugin wala axxam-nneɣ uɣal d acu lxedma-agi? D acu, au moins, yelha yiwen ad yissin lḥaǧa ad tt-iffer. Ad yissin lweqt ad tt-yesseḥ. Zik-nni, qqaren-ak, mazal-it kan akkenni, teqdimt-nni. Teqdimt-nni, snulfu-yi tajdiṭ n lɛali, bien sûr, bien sûr. Snulfu-yi. Kečč d lmux-ik. Ḥaca ma tjebdeḍ teqdimt-nni, ma tmudifit. Ur nezmir ara nefk afus deg-s. Ad tt-id-jebden deg tinna, imudifin, ad tt-id-mudifin. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Ma ikun ɣer lxir, ncallah.